Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem les spaghettis-agi-nni s lxeḍra akked weksum. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Af les commentaires-nwen imelḥanen, akka am kunwi, akked le partage-nwen. Qqimet did-i. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d un faitout, neɣ lmeqli, neɣ akasrun, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagi-nni xemmeɣ aciṭuḥ zzit tzemmurt, l'huile d'olive. Dagi ad teṭṭfem akkagini aksum, ad tgezmem akkagini s teɣzi. Neɣ ad txedmemt le blanc de poulet, acebḥan-nni uyaziḍ. Neɣ ma ulac, xedmemt aciṭuḥ la viande hachée. Ad teǧǧemt qbel ad yeqlu mliḥ. Dagi ilaq ad yeqlu mliḥ. Ad teǧǧemt ad iqellu, et en même temps ad tregwimt. Lǧiha-agi nniḍen, lliɣ gezmeɣ-d tibṣelt tamecṭuḥt, tili d talemmast. Dagi ad d-rnuɣ nnefṣ akkenni tfelfelt-nni n ṭerci tazegzawt, ad s-rnuɣ tazeggaɣt, ad tgezmemt akkagini d les petits morceaux. Ha-t-aya ad igzem akkagini d amecṭuḥ, ad d-rnuɣ kif kif azeggaɣ-nni. Win i iḥemmlen aqerḥan, ad s-yernu ciṭiṭuḥ uqerḥan. Ha-t-aya dagini ad teqlumt mliḥ aksum-nni, alamma s-kksen akk waman-nni. Ilaq ad yeqlu mliḥ. Alamma s-ffɣen akk waman-nni, ad kksen waman-nni, dagi ad t-id-kkseɣ ɣer tḍebsit. D le plat ur nettɛeṭṭil ara ad t-id-swejdemt. Yya dqiqa ad t-id-swejdemt. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ lxeḍra-nni, lebṣel, ifelfel-nni azeggaɣ, ifelfel-nni azegzaw. Ad teqlumt bien, dagi ddmeɣ-d les tomates cerises, akka ad tent-gezmeɣ akkagini en deux. Akka s-nexdem ciṭuḥ n lxeḍra, surtout i warraw-nkent. La plupart igerdan ur ḥmilen ara lxeḍra, akkagini ahat s les pâtes, ahat ad ččen ciṭuḥ n lxeḍra. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ticcert, neɣ ma tesɛam ticcert-nni, xemmemt-as ama snat tfednin ticcert. Kif kif ad tqellumt kan s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad s-rnuɣ ṭumaṭic-nni, les tomates cerises, neɣ ma tesɛam taṭumaṭic, gezmemt-tt akken d les petits morceaux. Mačči alamma txedmemt kan les tomates cerises. Nniɣ dagi ilaq ad yeqlu. Dagi nniɣ rriɣ aman ad rekmen, rriɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad sɛeddiɣ ad d-ssewweɣ, semḥut-iyi, les spaghettis-nni-inu. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit i wakken ur ttenṭaḍen ara wway-gar-asen. Ad t-ǧǧeɣ akkenni, les spaghettis akkenni 9 ar 10 dqayeq. Ur ilaq ara ad teǧǧemt les pâtes-nkent alamma fsint. Dagini mi yeqla kullec lxeḍra-nni-nneɣ, ad s-rnuɣ aksum-nni. Dagi sɛiɣ curcuma, ifelfel azeggaɣ, akked lmelḥ, ifelfel aberkan, curcuma, paprika, poivre noir et du sel. Dagini diɣenni ad qluɣ s leɛqel, s leɛqel. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la purée de tomate, neɣ zḍemt-as snat ṭumaṭicin, neɣ ur s-xeddmemt ara. Dagi rniɣ ciṭiṭuḥ kan la purée de tomate, diɣ ad teǧǧemt ad yeqlu. Ad s-tḥekmemt s leɛqel, s leɛqel, ad iqellu s ttawil-is. Dagini mi yeqla mliḥ, ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ ciṭuḥ n waman, deg waman-nni anda ssewwayeɣ les spaghettis-nni, ad s-id-rnuɣ akka ama sin, ama tlata iɣenǧayen n waman, ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ akkenni ad yeww ciṭuḥ. Akken i d-nniɣ, d le plat ur yettaṭṭafen ara afus, dqiqa ad t-id-swejdemt. Ha-t-ay dagini imi wwant les spaghettis-nni. Nniɣ-d ur ilaq ara ad teǧǧemt alamma fsint. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ ad t-id-rnuɣ ɣer daxel-agini. Voilà, directement daxel ukaṣrun-nni ar dagi. Ad t-ǧǧeɣ akkagini waḥed 2 minutes akkenni bac les spaghettis-nni ad d-swent akk i la sauce-nni. Ha-t-ay anda yewjed le plat-nneɣ, neɣ d-itteffeɣ-d d aẓidan, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Mačči ilaq ad txemmemt kan aksum, tzemremt ad teṭṭfemt ciṭiṭuḥ le blanc de poulet, tgezmemt akken s teɣzi, ad t-id-txedmemt s-yes. Neɣ ad s-txemmemt ciṭiṭuḥ la viande hachée. Neɣ ma ur k-t-iwjid ara, xemmemt-tt kan akkagi s lxeḍra. Xeddmeɣ diɣen les recettes sur ma chaîne YouTube, awufan ad truḥem ad twalim, ad tḍillem, et ad tabonnim ar la chaîne-inu YouTube, kif kif, Les Délices de Samia, et c'est la même photo de profil. Akked TikTok et Instagram. Nniɣ-d, c'est la même photo partout, Les Délices de Samia. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.